Fet travay sa lane la, ankor enn fwa, an plin pandemi. Viris Covid pe kontigne fer par milie mor toulezour dan lemond. Plizier pei pe fer fas enn deziem ou mem enn trwaziem vag Covid. Pou sirmont enn tel pandemi, osi kontazie, e debaras bann fwaye viris pli vit, li nesesit boukou plis kooperasion, koordinasion internasional, e sirtou enn sistem lasante iniversel ek piblik partou. Me ki nou trouve zordi? Olie plis kolaborasion internasional, akse a vaksin mine par rivalite pei inperialis, inegalite global e domine par swaf profi lindistri farmasetik. Sak pei finn rant dan enn lekours dezespere pou reouver zot frontier ek zot lekonomi, pou rod lavantaz konpetitif lor zot rival. Sitiasion rivalite ant pei inegal, li rezilta leritaz ki konket kolonial ek sistem inperialis finn etablir e finn perpetie. Dan bann dernie deseni, sistem kapitalis global finn ogmant sa fragmantasion ek inegalite e finn fer lemond vinn pli vilnerab, mal prepare pou fer fas pandemi kouma Covid. Fet travay vinn rapel nou linportans ki klas travayer divan-divan dan lalit ki finn ena e pe kontigne ena kont kolonialis, kont sistem kapitalis global. Ena ankor lepep, kouma dan Palestinn, ki pe ankor soufer dominasion kolonial e so teritwar ankor sou lokipasion militer Izrael avek backing Lamerik. Langleter touzour kontrol enn bout teritwar Moris, arsipel Chagos, e lor enn so bann lil, Diego Garcia, Lamerik finn instal enn baz nikleer. Tousala finn fer ilegalman e perpetie avek inpinite. Dan Moris, Parti Lalit ek lezot lorganizasion politik, sindikal, mouvman fam, inkli group Chagosien, finn e pe kontigne amenn kanpagn pou liber Chagos, pou konplet prosesis dekolonizasion teritwar Moris. Depi lontan, lalit ti dir bizin trenn Langleter divan Lakour Internasional Lazistis dan Lae. Alafin, Leta Moris finn al delavan e nou konn so rezilta. An fevriye 2019, Lakour Lae inn rann enn zizman ki Chagos finn separe ilegalman depi Moris e ki kondann Langleter pou violasion integrite teritorial Moris. Map ofisiel Nasion Zini finn mem sanze pou montre arsipel Chagos, inkli Diego, li apartenir a Moris, pa Grann Bretagn. 3 mwa apre lopinion Lakour Lae, Lasanble Zeneral Nasion Zini inn vot par enn gran mazorite an faver enn rezolision ki afirme Chagos form parti integral Moris e inn dimann Grann Bretagn pou retir li depi tou bann zil Chagos dan enn dele 6 mwa. Me Britanik inn refiz kite, Chagos, inkli Diego, touzour sou lokipasion ilegal. An zanvie sa lane la, Moris inn gagn enn lot zizman dan so faver, depi Tribinal Internasional Lalwa Lamer, dan enn ka lor delimitasion frontier ant teritwar Chagos ek Maldiv. Tribinal la inn dir ki desizion Lakour Lae inn konfirm souverennte Moris lor Chagos e inn rezet revandikasion Grann Bretagn. Aster bizin ogmant presion lor Grann Bretagn pou fors zot respekte zizman Lakour Internasional e osi bann trete internasional kouma trete Pelindaba pou enn Lafrik san zarm nikleer. 86 pei finn signe ek 54 pei ladan finn ratifie, ek li finn rant an viger le 22 zanvie 2021. Me Moris pa ankor ratifie, oubien mem sign sa trete la. Alor, bizin azir pou ki Moris signe e ratifie toutswit. Sa kalite demars la pou vinn ranforsi demann pou ferm baz militer amerikin lor Diego. Lalit bizin kontigne pou liber Chagos, inkli Diego Garcia, sa parti Repiblik Moris lor lekel nou pena okenn kontrol demokratik. Lafin lokipasion Chagos ek fermetir baz Diego vedir Moris repran kontrol lor so rezours later ek lamer. Li pou vedir Lamerik pou nepli kapav servi nou teritwar Diego pou bonbardie B-52 dekole e al zet bom lor popilasion dan Afganistan, dan Lirak. Li vedir Lamerik pou aret tortir prizonie, aret stok zarm nikleer lor Diego. Li pou vedir drwa retour pou tou Chagosien lor Chagos, liberte mouvman pou tou dimoun lor totalite nou teritwar. Dan lalit, nou finn toultan aktif e finn soutenir lalit kont tou form kolonialis, kont inperialis. Militan lalit finn al dan teritwar okipe Palestinn pou partisip dan aksion solidarite avek lepep palestinien. Depi lane dernier, mouvman Boykot, Dezinvestisman, Sanksion, koni kouma BDS, finn deklans enn kanpagn internasional pou ki Nasion Zini fer investigasion lor politik apartheid Izrael. Lalit form parti dan sa mouvman la. E lafin 2020, lalit ansam ar nef lorganizasion ek 40 individi, nou finn kree Solidarite Morisien avek lepep Palestinn, non a apartheid Izrael, SOMALP. Aster SOMALP pe fer presion pou ki Moris sign e ratifie Konvansion Internasional lor sipresion ek pinision krim apartheid ki finn rant anviger an 1976. Zordi, sistem kapitalis global an deklin, inkapab sirmont kouma bizin pandemi Covid. Li koumadir dan leral, me li pa pou disparet par limem. Okontrer, li riske vinn pli barbar, kre plis dezord, fer plis dega. Chagos, teritwar okipe Palestinn ek lezot koloni, zot bann mayon feb dan lasenn regn inperialis. Dekolonizasion Chagos, fermtir baz Diego, liberasion Palestinn pou afebli zot pouvwar. Pou li vinn enn realite, bizin plis kooperasion, plis inifikasion lalit klas travayer o nivo rezional ek internasional. Fet travay, enn lokazion pou nou reflesi ki manier ansam, antan ki travayer, antan ki aktivis, nou angaz nou dan sa lalit kont kolonialis, pou aboli kapitalis, e ansam konstrir enn lemond pli egal, pli lib, mwin vilnerab fas a viris e san zarm nikleer.